Nie, bo teraz Skaczesz to ty. A ty się co? Realny gwiazd było, weszło do metra zabił tylko to. Tak zdyszał. Nie, ciebie czas nie idzie, dobra? O, jest. Ale małe czynął, tak było. Weź zapalić Wacko. Gunnar, masz fajku? Bo to będzie chyba. To będzie nie ma, no. Nic. Jasny. Ja tam chyba. Będzie, ale to jest dobre, nie? To zapewnienie. Jak idzie pora. Ja sobie chcę mieć materiał, tak? Kurde, to jest proste. Ja tylko zamutrapisz mi. Czy możesz tak powiedzieć na to, że... Cześć, Jan. Tam to nie da. Ciao, Misia. Ciao. Nic. Nie wiem. Wtedy to najlepsze. Nowe to tam ostało. To... Kupi od pana. A kościa widziałem. Nie będziesz mać. Widziałem. Nie za dwa lepiej. Dobre, dobre. Zobaczcie ten spodni. Nie mam realnie dobry. Chcesz kuko jeden? Zobacz, jeszcze to co zostało? Nie, czyli plasty. Daj, nie ma dać tu Miśka. Hej! Możemy ty? Miśko, chuja zdziwiemy. Nie, mnie ta nie zmieści już do taczki nic. Po prostu są tam usadzać do taczki. Nie ma. Weź tu taczku.